Den barika di e piská grandi. E eksperensia durante di tres dia den barika di e piská grandi a bira un tipo di e morto i resurekshon di Kristu den Jonas un diesshete dos, dies, Mateo 12, 40. I Señor tabata tin un piská grandi prepará pa guli Jonas, i Jonas a keda den barika di e piská tres dia i tres anochi. I Señor tabata tin un piská grandi prepará pa guli Jonas, i Jonas a keda den barika di e piská tres dia i tres anochi. Pasobra meskos ku Jonas tabata tres dia i tres anochi den e barika di e mònster di laman, asina e Yu di hende lo ta tres dia i tres anochi den kurason di tera. Dios a proveé i dirigí e piská grandi. Ounke ku tin relatonan di hendenan ku a sobrebibí despues ku un bayena a guli nan, nos mester kòrda ku Dios a proveé e piská grandi partikular aki komo tambe e poder milagroso ku a sostené su sirbidó miéntras ku e tabata den e piská. Esaki finalmente tabata un evento milagroso ku por a tuma lugá solamente pa medio di e intervenshon supernatural di Señor, ku ta revelá den henter e Beibel komo un Dios personal ku en bèrdat ta intervení di forma milagroso den bida di hende. Tin evidensia ku e frase tres dia i tres anochi tabata un antiguo figurá di lenguahe ekspresando e tempu nesesario pa e biahe imaginario pa Sheol, e nòmber hebreo pa e reino di e mortonan. Konsiderando kiko a pasa kuné, Jonas en bèrdat mester tabata práktikamente morto. Den barika di e piská, Jonas a kuminsá hasi orashon. E kapitan a bisa Jonas, En bano pa sklama na bo Dios. Jonas unu seis. Asina e kapitan a bai serka dje i puntr'é, Ta kon bo por drumi? Lanta i sklama na bo Dios. Podisé bo Dios lo tene konsiderashon ku nos pa nos no muri. Siendo awor den un situashon desesperá, Jonas a kuminsá hasi orashon, anto den serio tambe. Ta algu asina desesperá mester a tuma lugá pa logra finalmente pa e hasi loke ku e mester a hasi tur e tempu. Un ekstrakto di Yona su orashon a keda perseverá den forma di un salmo di gradisimentu, salmonan asina típikamente ta inkluí sinku parti. Di promé, introdukshon, di dos, deskripshon di e ansiedat, di tres, sklamashon na Dios pa yudansa, di kuater, notifikashon di Dios su akshon pa salba, i di sinku, promesa pa kumpli ku kualke promesa hasí i pa testifiká di Dios su akshon salbador. Esei ta, Señor, Si bo saka mi for di aki den, mi ta primintí di hasi tal i tal. Ta ken no a hasi un orashon asina den pasado? E pregunta ta, Bo a kumpli ku loke bo a primintí di hasi? Lesa Mateo 12, 40. Pasobra meskos ku Jonas tabata tres dia i tres anochi den e barika di e mònster di laman, Asina e Yu di hende lo ta tres dia i tres anochi den kurason di tera. Kon Hesus ta tuma e storia di Jonas i aplik'é na su mes? Lesa tambe Juan dos, diesnuebe te bintidos. Hesus a kontestá i a bisa nan, Destruí e tèmpel aki den tres dia lo mi lant'é. P'esei e hudiunan a bisa, A tuma nos kuarenta i seis aña pa traha e tèmpel aki. Abo lo bin lant'é den tres dia? Ma e tabata papia di e tèmpel di su kurpa. P'esei, ora el a wòrdu lantá for di morto, su disipelnan a kòrda ku el a bisa nan esaki, i nan a kere e Skritura i e palabranan ku Hesus a papia. E kapítulo ta terminá ku e palabranan aki, I Señor a komandá e piská, i e a saka Jonas riba tera seku. Jonas 2, 10. I Señor tabatin un piská grandi prepará pa guli Jonas, i Jonas a keda den barika di e piská 3 dia i 3 anochi. Dios su komando na e gran piská a realisá loke ku nabegantenan ku tabatin hopi intenshon a faya di hasi pa Jonas. Di e mesun manera, Kristu a komandá e disípulonan despues di su resurekshon pa bai den henter e mundu. Asina anto, Jonas, despues di su aventura bou di awa, a bai serka e paganonan i a bira misionero mas eksitoso den Tèstamènt Bieu. Jonas su reskate a duna testimonio di Dios su miserikòrdia ku ta salba. Su yegada riba e beach ora ku e tabata kargá ku lima ta testifiká Dios su determinashon pa salba hasta e asirionan pekaminoso for di morto.